Nyob zoo na, ntawm no peb tuaj txog ntawm tus dej no, muaj ib tug nyuam choj hla li no rau sab tid thiab na. Chaw no kuj muaj pob zeb dej ntws si li no xwb zoo nkauj kawg li yom. Tuaj txog teb chaws no mas roob hav zoo nkauj kawg li os lawv. Muab tsom tsom cia rau peb sawv daws tau saib nawb hais tias teb chaws no nws muaj kwj ha, muaj dej ntws, muaj pob zeb pob ca, muaj roob muaj hav. Nrog rau tus niam tais zoo nkauj no thiab na. Nyob zoo, niam tais Hmoob Mes Kas, koj tuaj ua tsi teb chaws no na? Los, ua me nyuam ntses coob coob thiab sav yuav. Niam, peb muab cov ntxhuab ib chim coj pes ncu na. Ua yog cov niag ntxhuab no tsis qab maus tsis huv. Cov dej siab dej ntws si, dej ntws loj loj mas thiaj li zoo noj. Muab ntawd es coj tsuag tsuag ces tsis huv. Lawv nej puas pom me nyuam ntses khiav khiav hauv no na? Ntses khiav khiav, ntses coob coob. Cas lawv leej nqhis tej ntses no li cas peb nqhis kawg sub. Muab tsom cia rau peb sawv daws tau saib hais tias teb chaws no kuj muaj roob muaj hav muaj dej ntws tsaws npoos li no, dej mas ntws si kaum suab, kaum hav muaj me npauj npaim ya tib si na. Los coj nej mus saib tus dej ntws no zoo nkauj kawg. Ua, dej ntshiab si xwb lawm zoo daj kawg na, ib pliag ntshe kuv yuav mus zaum da tus niag nyuam dej no ntag os. Nej saib kuv nce tus ntaiv no. Tus ntaiv no siab siab, ntsis kuv kaus hniav khuam tag kab na. Saib tus niam tais no, ua tiab khuam laj kab na maum na. Coj nws mus de dib thiab de pob kws noj na. Maum, ua dib ntog pawg lug no xwb os. Ua, no mas maum, de ntawm koj, kam kawg na maum, tub sab nyiag kiag xwb. Tau lub dib na. Ua, maum dib liab zuag dib ntsuab. No lub dawb dawb no maum. Coj nej mus saib pob kws, pob kws tab tom es ntxhuav liab zem zaws. Pob kws os, zoo nkauj kawg li na. Pob kws lawm, pob kws zoo nkauj kawg, pob kws mas zoo kawg ntsuab xiab xwb na. Muaj me dib me taub, no taub tib si na, los thaij lub taub no nej saib zog. Taub mos mos. Ub, pob kws ntshav. Lawv nej saib pob kws ntshav. Lawv li teb lawv ua zaub tej no mas zoo tshaj li os lawm. Ua tej tsob zaub loj tsis loj li os. Lawv ua zaub tej no mas zoo kawg li na. Zaub qhwv, tuaj qhwv zaub qhwv mas qhwv loj tiag. Ntshe tau tuaj yuav cov zaub pem no, pem no zoo tshaj plaws li os. Zaub xa lav los zoo mus ntawd na. Ces no ib ntsis mam tsom nej saib na. Tab tom tsis ntse noj no na. Ntse. Lam liab xwb tab sis hauv ntsuj tag li maum. Tsis noj na maum. Fais nyiag xwb. No na, cov dab laug no lawv ntes ntses peb npaj ci noj na. Peb saib hab lawv ntes tau ntses qhov ntau na. Qwj yog, saib hab, lub qwj mas loj tsis loj pham tsis pham li. Qwj os, tseem qwj dawb. Lawv tias noj qwj ces noj li no tiag. Wb kuj noj noj thiab. Tus dej zoo nkauj kawg ntawd, teb chaws no mas roob hav zoo nkauj kawg nkaus li os.